Madzulo abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yoline Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati maiko a Malawi ndi China akufunika akhale ndi anthu omwe aziunikira komanso kulimbikitsa ntchito zomwe maiko awiriwa apangana ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo ubale wa maikowa. Bungwe la NOCMA lati kuyambira sabata yamawa sitima ina yonyamula mafuta a galimoto okwana malita 1.2 miliyoni ifika mdziko muno kudzera pa njanji. Ndipo boma la Britain lathandiza phwando la nyimbo la Lake of Stars ndi ndalama zokwana pafupifupi 169 miliyoni kwacha. Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wati maiko a Malawi ndi China akufunika akhale ndi anthu omwe aziunikira komanso kulimbikitsa ntchito zomwe maiko awiriwa apangana ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo ubale wa maiko awiriwa. Dr. Chakwera wanena izi poyamba pazokambirana zake ndi President wa dziko la China Xi Jinping. Dr. Chakwera wayamikanso dziko la China chifukwa cha thandizo losiyanasiyana lomwe limapereka ku dziko la Malawi. President yu watinso ndi woyamika kuti dziko la China linayitana dziko la Malawi ku msonkhano wa atsogoleri a maiko a Africa ndi China omwe uwunikire tsogolo la ubale wa dziko la China ndi maiko a Africa. Zambiri mulipoti ili. Chiwiri chakummawa, President Dr. Lazarus Chakwera anakumana ndi President wa kuno ku China Xi Jinping. Mkumano unachitika ku Great Hall of the People mkatikati mwa mzinda wa Beijing. Mmawa wake President Chakwera anati dziko la Malawi ndilodzipereka polimbikitsa ubale wake ndi dziko la China. President yu wati izi zithandiza kuti loto loti ubale ukhale olimba kwambiri likwaniritsidwe pakati pa Malawi ndi dziko la China. Apa President Chakwera wayamikira dziko la China chifukwa chothandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana potchulapo ntchito yomanga khoti latsopano mu mzinda wa Lilongwe. President yu wayamikiranso dziko la China chifukwa chothandiza pa ntchito za mtengatenga m'maiko ambiri a mu Africa zomwe anali zilimbikitsa kuti malonda pakati pa maiko a mu Africa azichitika mosavuta. Ndipo mmawa wake President wa dziko la China Xi Jinping ati nkofunika kuti maiko a Malawi ndi China alimbikitse ubale wawo kuti ufike ndime yatsopano. President wa China yu wayamikiranso President Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chodzipereka pa ntchito za chitukuko za dziko la Malawi zosiyanasiyana. President wa China yu wati msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa ndi dziko la China ulimbikitsa ubale omwe ulipo kale pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China. President Chakwera ali kuno ku China kudzachita nawo msonkhano wa maiko a mu Africa ndi dziko la China omwe pakali pano ufuna kuganizire mmene maikowa agwirire ntchito ndi dziko la China mzaka zitatu zikudzazi. Ngati mbali imodzi yokonzekera msonkhanowu, President Chakwera wakumana kale ndi mtsogoleri wa dziko lino la China komanso wachiwiri wake kuti akambirane mmene Malawi igwirire ntchito ndi dziko la Chinali. Kuchokera kuno ku Beijing, dziko la China, ndine Chiyembekezo Kapata Moyo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake ndilodzipereka kugwira ntchito ndi makampani a zaluso la makono kuti potero lusolo lipindulire anthu ngakhale madera akumidzi. Dr. Chakwera wayankhula izi ku Beijing mdziko la China pomwe anakumana ndi akuluakulu a kampani ya Huawei. President Chakwera wati khumbo la boma lake nkuti luso la makono lifikire madera akumidzi kuti anthu azithandizika pa malonda, ulimi ngakhalenso za umoyo kudzera mu luso la makono. Nduna yona za luso la makono a Moses Kunkuyu akufotokoza momwe zokambirana za boma la Malawi ndi kampani ya Huawei zikuyendera. Kukumana kumene ya President anakumana ndi akuluakulu a Huawei makamaka Vice President wao lero kunali kupitiliza pa zokambirana zimene takhala nazo. Chaka chatha President adapita ku headquarters ya Huawei Technologies ku Shenzhen kumene konse tinasaina mgwirizano okuti tipitilize kulumikizana pa nkhani za technology. Pali ma project amene akhala kuchitika ku Malawi
kuphatikizapo project yoti tikuti last mile connectivity, kuti network ya internet zipite mpaka na kumadera akumidzi, kuti tikhoza kulumikiza madera onse akumidziwo kuti zimene zimachitika mtawuni zogwiritsa ntchito internet zitikanso kumidzi. Ndiye kuti pano kambe kuonali pano tsopano kofuna kuonetsa kuti connection ija ikapita kapena network ija ikapita kumadera akumidziwo kukhala amene tikuti ma smart villages. Smart village ikhale kuti pali magetsi a solar koma palinso connection ya internet kumudzi kuja, kuti potero ana akumudziko akhoza maphunzira sukulu ali kumudzi kumweko, anthu akumudzi kuja akhoza magulitsa zinthu zawo zimene alima ali kumweko, kapenanso akhoza malandira uphungu wa ulimi ali kumidzi kumweko, komanso akhoza mathandizidwa nkhani za chipatala kuti popanda kuyenda kupita ku chipatala koma ali kumudzi kumweko akhoza kungopita pa internet ndi kufotokozeredwa kuti mmene ukuonekera iwemu izizi zikufunika mankhwala akuti kapena izifunika operation, koma munthu uyo ali kumudzi kumweko. Moja zinativutira nthawi ya covid kuti ana samatha kulowa mkalasi, koma kudzera project imene a president akutenga ochokera kuno ya ma smart villages ndiyoti kumudzi kuja ana adzikhala mkalasi na maphunzira popanda kuyenda kupita ku madera kwina kumene kumakapezeka maphunziro anthu limene chamati distance learning. Ndi zimenezi a president apeza kale zipangizo zina mmene tikuchoka kuno, kotero mudzi woyamba umene wakachitike zimenezi ukachitika masiku amene akubwerawa kuti tsopano tikhale ndi ma smart villages kumidzi yochuluka ku Malawi. Bungwe la NOCMA lati kuyambira sabata yamawa sitima ina yonyamula mafuta a galimoto okwana malita 1.2 miliyoni iyamba kulowa mdziko muno kudzera pa njanji yochoka ku Beira, Mozambique kupita ku Malaka ku Nsanje. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la NOCMA wanena izi pamwambo wopereka uthenga wokhudza ngozi za mafuta ndi sitima kwa anthu okhala m'madera oyandikana ndi malo osungira mafuta awa ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Beatrice Mwape wadza ndi zambiri. Bungwe la NOCMA linachititsa msonkhano potsatira kuonjezeka kwa mchitidwe opopa mafuta mu sitima yomwe ikumanyamula mafuta a galimoto omwe achinyamata ena akuchita. Malinga ndi bungwe la NOCMA, achinyamatawa akumabisala mu nyumba yomwe inali station pafupi ndi malo osungira mafuta awa podikira sitimayi kuti ikangodutsa ayambe kuchita mchitidwe wa upanduwu opopa mafuta. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli Amiclas Ruben ati mchitidwewu ndi woopsa ndipo ukhoza kuchititsa ngozi zazikulu zomwe zingadzetse imfa kwa anthu. Ruben anatsimikiza kuti bungwe la NOCMA likufuna kuchulutsa chiwerengero cha mafuta amene amalowa mdziko muno kudzera pa njanji. Choncho ndikofunika kuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chidziwitso chokwanira pakuopsa kwa mafuta a galimoto omwe sitimayi imanyamula. Ndiye chimene tikufuna kuti tichite kutsogolo kuno nchakuti tiyambe kunyamula mafuta ochokera ku Beira kudzera pa njanji kufika mpaka ku Malaka kumene mafuta tidziachotsa mu mawagoni a train kuyika matruck kuti azifika ku Matindi. So zimenezi zikuona kuti train yoyamba yonyamula mafuta otere kuchoka ku Beira kudzera ku Malaka kufika ku Malawi kuno ichitika sabata yamawa. Zonse zili mchimake ndipo tikudziona kuti zimenezo zichitika chifukwa kuti zimene boma likufuna kuti titsitse mtengo ochita transport mafuta chifukwa kuti train imanyamula mafuta ambiri kusiyana ndi truck. Mawu ake phungu wa dera la Lilongwe City Center Alfred Gia anati ndi odandaula ndi mchitidwe wa achinyamatawa omwe ati ndi obwezeretsa chitukuko mbuyo. Gia atagwirizana ndi mabungwe achitetezo ndoyang'anira mderalo kuti achotse achinyamata omwe akumabisalawa pofuna kuonetsetsa kuti sitimayi komanso miyoyo ya anthu okhala pafupi ndi malowa ndi yotetezeka. Tonse tigwirane manja, ani tikagwirana manja isangokhala nkhani yongokamba komano nkhani yona kuti anthu amene akugona mu chinyumba ichichi chimene chinali station poyambirira anthu amene akumagona ndi zigubu, anthu amene ajawo asagoneso ndi zigubu. Ndi udindo wina aliyonse kaya ndinu kaya ndi wina aliyese oyandikira kunoko akaona munthu kuti sakuyenda bwinobwino amene ndikuti tinchite report all community imene imutenge ipite naye ku polisi chifukwa sitikufuna ngozi zazikulu. Chinthu chimene chili pamalo panopa ndi chinthu chachikulu kwambiri chona kuti papita makobiri ankhani. Ndipo mfumu Chifumbe yati ndiyokhumudwa ndi mchitidwewu ndipo salola kuti kagulu kakang'ono ka anthu kayike miyoyo ya anthu ambiri pa chiopsezo. Choncho iwo atayika ndondomeko zokhwima zoteteza sitimayi komanso miyoyo ya anthu mderali. Malinga ndi bungwe la NOCMA kufikira pano dziko la Malawi lalowetsa malita 33 miliyoni amafuta kudzera pa njanji. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe.
nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya dodma yati nkofunika kuti komiti zothandiza pa ngozi za dzidzidzi zitsatira malamulo a ntchito posankha anthu oti azipindula ndi thandizo losiyanasiyana pa nthawiyo. Mkulu wa nthambi ya dodma a Charles Kalemba amalankhula izi ku Nkhatabe pamene amatsekulira maphunziro a masiku awiri a anthu othandiza pa ngozi za dzidzidzi m'madera a mafumu a ndodo m'bomali. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Chisomo Manda. Malingana ndi mkulu wa nthambi ya dodma a Charles Kalemba, maphunzirowa athandiza kupeza mayankho ku mavuto omwe amadza pa ntchito yosankha anthu oti apindule pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi kupanga mapulani a ntchito yawo. Akalemba ati nkofunika kuti yekhayo okhudzidwa ndi ngozi ndi yemwe azisankhidwa kuti alandire thandizo losiyanasiyana lochokera ku nthambiyi. Koma Akalemba achenjeza kuti aliyense akapezeka kuti akupanga zachinyengo pa ntchitoyi adzamangidwa posaganizira udindo wake. Ndiye ndi udindo tsopano wa adindo kukaneneza anthu amene aja ingakhale anthu amene asanalandire aja amene kakulandira aona kuti wina wache wopeza bwino walandira akamuneneza amene uja ku polisi ku makomiti athu amene angozi zogwa mwadzidzidzi pa district komanso ku mamidzi muli anzathu aku polisi pa district komanso muli anzathu ama police forums akumamizi kuja. So ntchito yathu ndionena kuti tithane ndi katangale, kuti tithane ndi mchitidwe woyipa ufiti umene muno mu dziko la Malawi. Anthu amene akupanga zinthu zophwanya malamulo akuyeneka azimangidwa akalangidwe ku makhoti. Ogwirizira udindo wa DC m'boma la Nkhatabe a Edgar Chihana wati mawanja oposa 10,000 ndomwe akhudzidwa ndi njala m'bomalo chaka chino. Chaka chino ndipo okhudzidwanso moti zikuoneka kuti anthu 10,494 amene akhala okhudzidwa kuti sakwanisa kukhala ndi chakudya choti azathenso kufika mchaka nthawi ina imenenso tifuna tikolole chakudya chino. Mmodzi mwa anthu omwe amatenga nawo mbali pa maphunzirowa a Elton Nyamwera ati adindo ena ndomwe akulowerera ntchito zawo ndipo maphunzirowa athandiza kuthana ndi khalidweli. Mavuto amene timakumana nawo kuti anthu alandira amene soyenera chimakhala kuti pera komiti mathu makhala sodyera enanso ndi patsogolera amene tili nawo andale monga ma MPs, makansala ndi mafumu amakhalanso ndi mphamvu pakagawidwe kakatuli. Nthambi ya dodma yayamba ntchito yophunzitsa komitizi m'maboma onse a mdziko lino kuti pazikhala chilungamo pa ntchito yosankha anthu olandira thandizo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati maiko a Malawi ndi China akufunika akhale ndi anthu omwe aziunikira komanso kulimbikitsa ntchito zomwe maiko awiriwa apangana ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo ubale wa maikowa. Bungwe la NOCMA lati kuyambira sabata yamawa sitima ina yonyamula mafuta a galimoto okwana malita 1.2 miliyoni ifika mdziko muno kudzera pa njanji. Ndipo boma la Britain lathandiza phwando la nyimbo la Lake of Stars ndi ndalama zokwana pafupifupi 169 miliyoni kwacha. On the journey of empowering minds in shaping futures, Covenant Institute, the home of quality education, would like to inform all parents, guardians, and students that the school is opening on Monday, 16th September 2024. Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities that accommodate up to 160 students, a well-stocked library, full science materials in laboratories for science subjects, a well-modernized dining hall with a standard menu. In case of a blackout, don't worry, Covenant Institute has a backup generator just to keep the students focusing on their studies. School fees per term is 475,000 kwacha only. Covenant Institute is located in Madisi, Doha. For more details, call 0999 551 044, 0999 934 132,
0999-611-429 or email inquiries@covenantinstitute.com. Covenant Institute, empowering minds, shaping futures. Kulira kwa afisi sikungalepheretse njovu kumwa madzi zaife nditukuta pang'ono dola lololo. We are the giants. Zaka 13 tsopano kupereka mwayi kwa achinyamata akhale odziyimira paokha, alembe anzawo ntchito, adzipanga ndalama. Here we go. Kuyambira pa 9 September mpaka pa 11 October 2024. Cell phone repairing, computer repairing, home gadgets repairing and dish installation, ICT computer use, ICT advanced, video production and graphic designing, audio production, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Sankani gawo limodzi. Fees kuyambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha. Timbireni Sunweka Training Center. Izo. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. takulandiranso mu nkhani zathu. Unduna wa zosamalira chilengedwe wapempha mafumu mdziko muno kuti atenge nawo gawo lalikulu poonetsetsa kuti chilengedwe mdziko muno chikusamalirika. Mlembi wamkulu ku undunawu a Richard Perekamoyo ndiwo anena izi pa mkumano wa masiku awiri omwe unachitikira ku Balaka. Miriam Kaliza ali ndi zambiri. Msonkhano wa masiku awiri unabweretsa pamodzi akuluakulu a ku khonsolo komanso mafumu ochokera ku maboma amachinga, Neno, Mangochi, Nchewu, Blantyre, Zomba komanso Balaka. Awa ndi ena mwa maboma amene ndondomeko yochedwa Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP ikugwirako ntchito motsogozedwa ndi banki yayikulu pa dziko lonse. Malingana ndi mlembi wamkulu ku unduna wa zosamalira zachilengedwe a Richard Perekamoyo, dziko la Malawi likunkali kutaya chiwerengero cha zachilengedwe zake makamaka mitengo chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana kuphatikizapo kutcha makala komanso nkhuni zophikira. Ndipo anati izi zimachitika m'midzi imene mafumu osiyanasiyana akuchokera nchifukwa chake anaganiza zokumana ndi mafumuwo kuti agwirizane zochita. Mafumu ndi amene amakhala ndi anthu pa dziko. Pambali yokhala ndi anthu pa dziko alinso ndi udindo osaonetsetsa kuti zinthu zachilengedwe zikusamalidwa. Inu ndine tikudziwa bwino lomwe kuti zinthu zambiri zimene zimathandiza pomwe wathu timazitenga kuchokera ku chilengedwe. Izi ndi zinthu ngati mitengo, mitsinje kumene timapezako madzi, ngakhalenso nthaka kumene timalima zakudya zosiyanasiyana. Msonkhanowu unamanga nthenje pa mfundo zomwe zimazindikiritsa mafumuwo udindo wawo pa ntchitoyi pakuti iwowo ndi amene amakhala ndi anthu pafupi. Ndipo poonetsa kuti mafumuwo akuzindikira kufunika kwake kwa ntchitoyi, anasayinira pangano kusonyeza chidwi chawo pa ntchito yosamalira chilengedwe m'madera mwawo. Mfumu yayikulu Nkula yakumachinga inati iyo ndiyokonzeka kuthandizana ndi boma poteteza zachilengedwe mudera lake. Anthu ambiri tikayankhula asala imene amabweresapo ndiyoti anjala, umphawi ndi zina zotero. Komano zimangoonetsabe chabe kuti mwina bado wathu ndi umene uli bado ononga chifukwa makolo athu akanakhala ndi chitidwe ngati umene ife tikuchita ndiye kuti sitikanapeza kena kalikonse. Pogwirizana ndi mfumu Nkula, mfumu yayikulu Makanjira yakumangochi inati ikaphunzitsa anthu ake kuti amvetse ndi kuyamba kuyendera limodzi pa ntchitoyi. Ife tipita ndi chilungamo chifukwa choyamba apapo ndikuwayitana magrupu timapite Gedman ndikuwafotokoza chimodzi zakuchire zakunyanja akakhala akumveka chifukwa choti kwaonesa ndi ID imene ndalandira ija. Chimenechi ndi chisivizo choti amene akufuna kuwerenga komanso tayamika chifukwa choti yena alemba nchiyawo ena alemba nchichewa. Nchiyawomu muli wophunzira azikawuza zoti yang'anani apa musiwerenga noka. Nde mafumu ena aja akakhala ndi mata chifukwa choti nanga si iweyo ndi amene watenga chinduchi.
ntchito ya MASIP akuyigwira m'maboma osiyanasiyana mdziko muno mothandizidwa ndi banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank. Kuchokera kuno kumangochi ndine Miriam Kaliza. Munkhani za msangulutso. Boma la Britain lathandiza phwando la nyimbo la Lake of Stars ndi ndalama zokwana pafupifupi 169 miliyoni kwacha ngati mbali imodzi yolimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa. Kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Fiona Rich alengeza izi lero pomwenso kwangotsala masiku ochepa kuti phwandoli lichitike. A Rich ati thandizoli ndilofuna kusintha chithunzithunzi chomwe chilipo maka chongothandizana pa nthawi ya zovuta komanso kulimbikitsa ubale wa maikowa kudzanso kutukula nkhani za msangulutso. Emmanuel Chikonso wadzanitsa mbiri mu ripoti ili. Patatha zaka zinayi phwando la Lake of Stars lisakuchitika, mwambowo wabweranso pomwe oyimba ochuluka ochokera maiko akunja kudzanso mdziko muno akuyembekezeka kukasangalatsa anthu kumathero a sabata ino. Lachiwiri boma la Britain lalengeza za ubale wake ndi omwe akukonza phwando la mayimbidweri pomwe lapereka ndalama zokwana 74,000 pounds zomwe ndi pafupifupi 169 miliyoni kwacha kuti zithandizire phwando la nyimbo la Lake of Stars la chaka chino lomwe likachitikire mboma la Nkhotakota. Kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Fiona Rich ati cholinga cha ubalewu ndi kusintha momwe anthu amaganizira akamva za thandizo la UK ndipo kuti chidwi chawo tsopano chalunjika ku nkhani za msangulutso komanso kuteteza chilengedwe. Ashamira Elias ndi mkulu yemwe akuyendetsa phwando la Lake of Stars ndipo oyamikira boma la Britain kamba ka thandizoli. Iye wati kupatula kusangalatsa anthu, Lake of Stars imapereka danga lochita maubale komanso kutukula anthu aluso ndi mabizinesi ang'onoang'ono kudzanso kubweretsa ndalama zakunja kotero kuthandiza kutukula chuma cha dziko lino. Masangalalo awawa akamabwera malo suti amangobweretsa gulu kuti adzasangalale chabe, koma kumakhala kuti anthu aja omwe amadzabwera aja amapanga utilize mabizinesi osiyanasiyana omwe angathe kubwera ku msika wa malo awawa. Mabizinesi ambiri omwe ife timakhala ndi chigwirizano amakhala oyamba kumene okuti nawonso ali ndi magoals awo ndi mavisions awo apatali, and ife timakhulupirira kuti tikapatsa business imeneyi yomwe ife takusalendo ija iwo nawo satani apambana. Phwando la uyimba la Lake of Stars lomwe lichitike kwa masiku 3 mboma la Nkhotakota lichitika pokondwereranso kuti lakwanitsa zaka 20 tsopano chiyambire kusangalatsa anthu ndi kutukula oyimba mdziko muno powapatsa danga loonetsa luso lawo ku dziko lonse. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Nduna ya zaulimi a Sam Kawale auza nyumba ya malamulo kuti boma padakali pano lapeza ndalama pafupifupi 200 billion kwacha mwa ndalama 344 billion kwacha zomwe zikufunika pa ntchito yothana ndi mavuto a njala mdziko muno. Akawale amayankhula pomwe amapereka tsatanetsatane wa zomwe boma likuchita pothana ndi vuto la njala komanso kusowa kwa chakudya m'madera ambiri mdziko muno pomwe aphungu a nyumba ya malamulo anafunsa. Nduna ya zaulimi yati boma posachedwapa liyamba kugawa chakudya kudzera ku bungwe la Dodma komanso kugulitsa m'misika ya Admark. Zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ripoti la MVAC, anthu oposa 5 million ochokera m'maboma 23 mwa maboma 28 ndi omwe akukumana ndi vuto la njala potsatira mavuto akusintha kwa nyengo monga ng'amba komanso madzi osefukira. Kamba ka mavuto akusintha kwa nyengowa, chimanga choposera 770,000 metric tons ndi chomwe chikuperewera mdziko muno. Koma nduna ya zaulimi a Sam Kawale atsimikizira nyumba ya malamulo kuti boma mogwirizana ndi maiko ena komanso mabungwe omwe si aboma akwanitsa kupeza ndalama pafupifupi 200 billion kwacha mwa ndalama 344 billion kwacha zomwe zikufunika. Ndalama zimene zapezeka kuti tigule chakudya ndi za nkhaninkhani, ndipo ndalamazo zinakabwera ndipo chithandizocho chinakabwera kutanthauza kuti pempho limene president anapereka ku dziko lonse lapansi anthu anamva ndipo akupanga china chilichonse kuti chakudya chimene chipezeke. Ndipo ngati njira imodzi yofuna kupewa mavuto monga awa mtsogolomu, a Sam Kawale ati boma lilimbikitsa ulimi wa nthirira kuti mavuto a njala achepe. Koma mphamvu imene tili nayo ndionetsetsa kuti tilime pamene mvula kulibe, ulimi wothirira kuti tikhale ndi chakudya chokwanira. Mashoreji amene wawasa makhalepo ndi chifukwa chake a president atipasa ndalama zambiri ku nduna wa zaulimi
mabungwe ndi mayiko amene amatithandiza tipasa ndalama zambiri ku nduna wa zaulimi kuti tipite ku ulimi othirira. dziko la Malawi ndi dziko limodzi mwa mayiko a SADC omwe akuvutika ndi kusowa kwa chakudya kamba ka mphepo ya El Nino yomwe inabweretsa madzi osefukira komanso chilala m'madera ena a dziko lino. Aphungu a nyumba ya malamulo akupitiriza kupempha boma kuti ligawe chimanga mwaulere kwa anthu omwe akuvutika komanso kuti litsekule misika ya ADMAC kuti ofuna kugula azichipeza mosavuta. Trust Office, MBC, Lilongwe. Munkhaniza masewero. Nthambi ya boma yoyang'anira masewero ya Sports Council yachotsa ndalama zomwe othamanga amayenera kulipira ku mpikisano wa Blantyre 42.195 km race omwe uchitike loweruka lino. Wapampando wa komiti yoyendetsa mpikisanowu Alimbani Matola ati achotsa ndalama zolipirira mpikisano wa mitunda ya makilomita 42.195 komanso makilomita 10. Iwo akuti achita izi pofuna kupereka mpata kwa othamanga ena omwe sangakwanitse kulipira ndalama za mpikisanowu koma ali ndi kuthekera kuthamanga nawo. Amatola akufotokoza. Tinalandira information kapena kuti dandaulo kupempha kuti kuli ma athletes ena ndi othamanga koma achepekedwa ali kutali kuchokera ku Nzuzu, ku Nzimba, ku Karonga, ena ku Nsanje, ku Mlanje, mu Muthyolo, ku Kota Kudwangwa, achepekedwa amenewo. Ndi koma akufunitsitsa atabwera. Ndi ife udindo wathu ndikutukula masewero mdziko muno. Ndi tinachakomera management ya Malawi National Council of Sports kuti tiwalole ma athletes amenewo abwere. Chifukwa pambali pa registration fee akuyeneranso adzipezere ndalama ya transport ya accommodation fa kuchokera kutali ndi zina zochitika popeza moyo umafuna zambiri. Ndeti kunena kuti asavutike abwere mwa unyinji Saturday adzathamange nawo mpikisano umenewo. Ndalama imene anthu akuyenera kulipira ndi ya 5 km komanso iwo amene akupanga nawo majowajowa aerobics pa Chingerezi ku tag of war ndi masewera ena amene akuchitika. Tifuna titengerepo mwayi tithokoze makampani amene abwera. Timanena kuti ndipo tikupempha abe kuti thandizo lawo likufunika abe. Ndi mpikisano waukulu kwambiri wazothamanga m'Malawi muno, budget ndi yaikulu yopitira 50 million. Ndiye tikupempha abe makampani kuti abwera adzazionene pawokha. Akufunika akhale ndi anthu omwe aziunikira komanso kulimbikitsa ntchito zomwe mayiko awiriwa apangana ngati mbali imodzi yopititsa patsogolo ubale wa mayikowa. Bungwe la NOCMA lati kuyambira Sabata ya mawa sitima ina yonyamula mafuta a galimoto okwana malita 1.2 miliyoni ifika mdziko muno kudzera pa njanji. Ndipo boma la Britain lathandiza phwando la nyimbo la Lake of Stars ndi ndalama zokwana pafupifupi 169 miliyoni kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yolinile Mponda. Usiku wabwino. Masabwa inose madzulano yafika sonthawi jatima kupatsani za nyengo. Kunazizira kwambiri mawa kudedza ndi madikiro kwana 8 pamene kubwalo la ndege la Kamuzu kunazizira kwambiri ndi madikiro kwana 9.